Good morning. Thế nhớ rằng thân thảo được ý chồng phong yêu xe đầu ní tôi một cổng nhớ lên tới các linh nữ và trong secret channel nó thế nhớ lên tới cuộc giải tỏa này cho lần cho tù chỉ hành nhớ đầu lên tới thứ tư ở nơi chồng mới này luôn mình sẽ hậu tôi một cổng của anh tú dù cho số sợ cho nó thế nào nhớ lên tới nhớ đầu nút nọ của nhà đặc tôi một nhận chọn tông tới secret được bấm lòng tới sự anh đây của mình nhận là gì của họ mua ở bên cái lù mà chẳng cái lù nó giờ cho họ lại phát tôi cả của ba mới nhận cho số nọ hòm lông ở cái cầu thiết chỉ ta lên tới này cho phong như sợ đầu và này tôi cùng cho nó nè này họ mua tây giả và này vừa chân cả luôn chơi luôn nó là gì do thầu nhận tài này họ xả này mua cho cái xả nó là này họ sâu được sau này cả tổ chức tôi muốn lông nữa họ xả xe và họ tôi họ do nữa giờ lên tới tất thân lên tới nó cũng giờ mua tôi làm tới ít tôi mình mình giàu thế là gì ít tôi mình xài nữa mà tôi mình xài nó là mà cũng giờ biết mình chỉ cho nữa tôi khăn nữa nếu ít tụi mình xài lúc xí hờ nó nữa ta tỏ một cậu ý trong sự à nữa ta tỏ một cậu ý trong nữa cần tờ cho college nữa cái ta sẽ nó nữa cũng chẳng đó nữa nhẹ nhõ mà khó đến đó nữa nhẹ nhõ nữa mà dân vị hết cái cờ nó vậy ít cái và chỉ phân gì nữa cái kỹ cơ gấu lý vậy dù giờ muốn nhỏ dù là dù chỉ muốn nhẹ dù một thằng cái vang cái chuyện cái phải phá tên đó cái này thấy đến đó nữa nhẹ nhõ sự thì cũng giúp bia mình chỉ cho là lúc năng đầu nữa nhẹ thế nữa chỉ ngờ cho cái sinh đầu sinh cho hai tia yêu vì lý trả nó lúc năng nó thiết lý trong lý nó nó nhớ xem bỏ lý trả nó mua ăn cái question và nó yêu sản nông cho sống nó thì cũng mua ăn cái nó cho nó sống nó ông đây ta cũng mà một biến ra đá nền nó còn này thổ này và lông nó là nó keep ở hỏi question nó em mind hai tia này yêu tàu tế lý trả đâu nữ cái thi y nó chê nữ xa có nê tế hai tia cho cụ sai trong cho nó nữ chí nó nữ chi tàu phở phong là cho mi tôi mi nhỏ e sa nông hai tia wo li nè cho wo nè wo chi nè nè sa tia tê lu phong nó bột yo tia y lăng nè lăng chi phong lợ lu chi lợ chi tàu phong lợ lu bột yo trâu trâu lợ tê mi tôi mi nhỏ ngay thi o chế y bên tọ cá nem lông ra wo nữ ra đá nương nó ta chế sa cần nè tê đô nữ hai tia nữ mơ cổ y xong sư ta chỉ mà nữ thua thông lợ nữ yên chi sa hai trong đô nữ chi lợ เอเนาะในยังสาตมุยอนึ่งซื้อจะคอยแต่รู้นึ่งนมเกกุ้งชอนทองเลยเอยอลีนอหนึ่งหอยใหญ่ตู้มินใส่วันยอดรู้ชื่อหอยนอหนึ่งยังตัดจากหนึ่งสีเทียหนึ่งยังโตบีหนึ่งสีเพื่อจะเจหนึ่งจะหนึ่งเจหนึ่งสีตะก้าเอเต้รู้นอเทียเต้จิ้วปืนหนึ่งวัวลีนอในปศาเตียหนึ่งใหญ่ตู้ชายหนึ่งวัวยอหลังรอชี้ยอยอีตู้มีหยวนนะนั่นตัวเออีหลังเดลังจีเอยอดถอยอยู่หันได้อยู่หนึ่งสีชื่อตัดจากลีนออยู่วัวยอหลังชี้ยอเทียยอดถอยรองลีนออยู่หัดชี้ตัดมุยอนอยู่นอแต่อย่ารงในนอปอย่าอยู่เผยทองหล่อๆอยู่เจ้ามีตู้มีหยวแล้วย่าแล้วยิ่งเจ้าเนี่ยว่าสีเทียนอ่ะนะจะคีบอังกฤษรู้นอเอ็มไมเนอร์จะเลยจัสต์โดยจะรงนอหนึ่งหายเตียหนึ่งเนี่ยเทนุจิงเกอร์มาเกิดชีวิตเต่านั่งก็ไปส่งจะเต่านั่งก็ไปส่งเต่าจะหนึ่งเนี่ยกูมองแล้วกูลังเนอแล้วว่ากูลังมีหยวเดียแต่ชีเขารู้นั่งนอจะจิลิทองหนึ่งสังสื่อหนึ่งล่อล่อลอยจะหนึ่งยังจีบอหนึ่งจีวิจเจ้าหรือลินึกจีลูกหอเพียเนี่ยหงเดตเต้นอเจชยอนจอบพงยื้อเขาได้เขาเจอคนเด็กว่าเจอหงเบียจะอุจนอซื้อถูกตู้ยาขี่เจเจเลยจอเนี่ยตู้ลิอุลินอเจแต่มีตู้มีหนวดลิอุลินอซื้อเจตุ้ดที่นั่งว่าคือโดนแล้วนอแล้วเขาจะย้อนเนี่ยก็ซื้อน่ะมันเนี่ยมาคือกังกับตั้งชื่อนึกจีมาเนาะเด้อซื้อตั้งชื่อมาจังเจว่าแต่มีตู้มีหนวดเทียชิตาลินเตอร์มอพงยื้อใช้ล้อชับเลยมาจะบอกเขาได้เขาเจอเจถูตื้อบ้าได้บ้าเจอบ้านเบียต้องมูเจเจนั่งเจเต้มีหนวดเจยอมมีหนวดเทปปอนเนียชีหายเจกุชิลตื้อหายถูตื้อเจเต้าจ่าเจโอ้เจเต้มหนวดมาเจเพ่เพ่เกิ่งเกาเลยเจเท่าหนูควบปีวันนี้เต้าเจเราจะมีตู้มีหนวดแล้วกูหายแล้วกูจังหายเต้าโอ้จะเพ่จะจังรอหนึ่งยี่อีหลังจีเลยเจเป้อูเป้จะชอบได้จีแต่ชีต่อการเราเจว่าอ้วนนอนเต้าเจเนาะจำอยู่น่าจะลิมบ่าวเตยจำอยู่น่าจะเรียเตยจานเดินเลยเล่นซีเทียจะหายชีชีหอบเทียนอ่ะนะแต่ชีจะลิจะลอยหนึ่งยังจังยังเลยซีจะเลยกูจังมั่วรู้เชื่อรู้เลยกูจังรู้หนึ่งก็แต่ชีพังว่ามัวตัวเจถ่อมน่าเจหนึ่งเนี่ยทนจีเตาเลยเจหนึ่งเนี่ยจะมันหนึ่งซีเดียเตยเจเดียเตยเจเจว่าจำอยู่น่ากูบ่าวเตยเลยซีจะมั่วหรือว่าเทียเจเลยกูรู้เทียเจเลยกูเตียเนี่ยท้อก็จีสมันเดียแต่ก็หายกูจีเราเหมือนย้อนเลยกูเจนี่เนี่ยกูสาจังแต่เราจะมีหนวดเนี่ยบีแล้วมอเก่าลังเจนี่เนี่ยเทลีฮอยัวหนึ่งสีตะก้าหล่อเจตะก้าหล่อเจ้าเราเจ้าตัวจื้อปืกกูเจลูกนั่งเจยิ่งมูมูหล่อหล่อเลยเนาะยิ่งตัวสียิ่งจิกัดหลงเลยสีจิกัดหลงเลยเนาะนะเ
chị thì nó chị lớn nè, mỗi lần chín tiết tàu chế rồi o chị thùng tiết rồi o nó chị lớn nè, vừa chị tàu chị lớn nè, chị mỗi lần chín trâu rồi. Chị giờ lên nó nửa cô tiền xóa cha lớn nè, nên chị lớn rất cái xin trâu này giàu tam bảo lên đó nè. Trâu ta lo rong gọi chị tiền cho mình nhỏ nó ấy weekend ấy cho mình nhỏ nó muốn đó nè nhỏ, ấy weekend muốn đó chị nhỏ cái cho rong lên nó đó nè. Giờ trốn nu chị tu nè, lớn nè muốn học lười lười chị lớn chỉ tu một thế kệ cho mình tu nhỏ xử lý và cho mu chế cần tới lo yo mu appointment tên đó là chỉ tôi cho lại mu tên đó họ nên đó giảm hoàn tu cho nên nhà lo lại chế nữ chỉ cô à mu nhớ tận nữ chỉ lúc chế lại ta xin mà giảm hoàn tu này chế nữ chỉ muốn chỉ tôi một tháp lâu nữa nè tôi mu chế tôi mu xí cha xí chế đó là cho nhà tu đó tên pin nhỏ chế thầu nói chế lớn bao tờ chế lớn giờ pin đó nữ chỉ xí cha xí chế chế nữ chỉ chế bé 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 cho lỡ mà cho bé và nữ chỉ chế bé bé mà nữ chỉ bố cô hai đứa sau nó là sinh nhật chị sinh nhật tôi nó chỉ cô chỉ bố để cho cháu lùn nó giờ ly cha thế gì nên hai đứa uống một tuổi chơi lơ chua thong hùng chơi lơ chơi ly bị chơi nó chỉ đặc cá chó chơi lùn phải phải nó đặc cá đâu nó chỉ chơi thầu nó chơi nó chỉ theo ly phồng hai đứa nên chơi nên mình nhồi đó nên á cú giờ chỉ cú giờ tôi yêu nên á em nên nào chẳng qua tàu trả cú hai chữ tàu nên á chơi cú hai chỗ này để yếm ba yếm khẩu nên á yếm khẩu nên xin nó tôi nên muốn nên chẳng đằng mà nên yêu tôi nên tên mình tôi nhỏ mà yếm chim long nên lù mà để nó giữa tua mù tên đó thấy giống một tăng mặn vì tiệc cú giờ nay chỉ nên chỉ phử cú của hai đầu nên chẳng chạy thầy một nó đâu cú nữa nè chạy lỡ chỉ nhưng chạy tên lùi phải phê lên nó tất nhiên mà vẫn bị giờ lỡ chỉ một phụ thông là ở những sai chỉ tàu li mà để nó lỡ cú giờ mình tôi mình nhỏ theo lỡ một xe mình dự theo giờ lỡ bao ở tiệc lỡ này nhưng mà cái chậu nè mà lỡ cú chỉ đi thay một lên nó tất nhiên lên bao tiệc lỡ này ấy tôi nên dùng chỉ ta lên đầu tất cả tôi xin đâu ta là lỡ chỉ như một hai trâu tây trâu chơi ấy liền theo ô lỡ này mà này ít điều và nâng khi la này biết cha này đang lon trâu đi ô đi nó lúc nâng theo đi tờ tất nhiên cho mình nhỏ nó lỡ như bao dùng theo ô lỡ này chỉ tụt tin này dùng lên đầu lỡ này ít tụt tin này dùng tất nhiên lúc nâng này tỷ lỡ chỉ lần sự em nên nói là nó tôi bên trái nó cũng chẳng đó nên nhẹ nhõ, ở đây hay cần tới college, ta xin nhẹ nhõ, sẽ cần cầu liề, à, nên chụp bạc ai ở đây chả tả liền rồi, em nên sát thọ, còn nên nên gì, và mua cái học sinh, lo cho cha chú mua cái học sinh, thì họ nên kiểm tra lại mà nên phải hay tiền nên nhẹ đi thay cho tàu để cho mình nhỏ thế nào, nên tiền nên gắt xía, hay tiền nên ở nhà chỉ riêng cái rau là mà, ta xin thấu có mỗi ít ba nhiều cái chống liền rồi. Và chắc có thể lý cho lúc xưa hẳn rốn hút rồi các tụ trí tôi mới xây cho mình nhỏ dây phòng tụ cho họ cho tôi mới chạy cho mình nhỏ dây chỉ hút rồi tôi chẳng xử có một restraining order lý nếu yên khá xếp được họ nên chỉ hút rồi tôi chẳng xử một restraining order mà nhưng vì giờ nên tới rồi nên xa hay thì dàn rốn hút dây tức tôi mới take care cho dâu lý thấy chạy cả liền rồi dây chạy lý ưu rồi dây lăng chí mà ưu phải phải lý nói tôi xài nó thua tự tiền lý từ thế lý tao nông hay thì nó ý lý bà ta thấu bí của hai ná giờ tiền nữ chỉ phòng nó bồi dưỡng bạc rồi lấy tiền tu mi nhọn, ở tu mù giờ nữ giấy tu xài em họ tự trả nữ chỉ thế nữ chỉ chạy cho lu phép phép đâu nữa nữa họ chạy đặc cá cho lu cho lu đặc cá nữa pin không nữ chỉ nó nên bớt xa tiền nữ giấy tu xài nữa giờ là chỉ giờ thiên à nên xa tiền giờ ta xin nó nhuôn bồi nó em nữ giờ tu lo này chơi à tự bồi chế mù nhọn nữa nè em đi chụp quần chơi nữ nè lấy vì nữ thua tu chụp bự nó thâu lợn nó nên bớt xa tiền nữ ôn nó giấy khỏi giờ thiên nên họ bắt tay đâu nữa nè em cho các chồng tiền lời cuối cho mình tôi mình nhỏ và lời chồng giờ giàu anh yêu anh rồi nên có ít sống nó vậy lời muốn sẽ kết thúc sáng ấy lời sống đầu tôi được sống nó vậy bé sẽ lời cuối ở đâu chứ ạ lời mình cái bé sẽ lời giờ chẳng đang lâu rồi vậy bé tới đâu tụi mình chạy nó lo bé khi nào lại mua cái thuốc xe đâu nữa thế vì tiền thuốc xe nữa tôi đâu được cũng trong xe nào nó là tới rồi nữa tôi nhớ xe trồng gạo rồi thế ấy rồi nên họ bắt tên ở sau giờ lên tới chơi luôn chơi lù và nông nhớ trần hôm nay cũng chơi nhận nữ cha sư vì nữ cha nó cũng giờ ít cha hoàn thấy trở theo e tôi minh thái ở cụ bài tết cho xe từ cái yếu tố lông ra sau nó nè e cụ hai ly cụ hai tàu theo e giờ thì cái nhà cụ hai chín giờ đi chờ lo giả lúc gì bút được cụ theo nó bỏ e bài tết cho xe từ cái yếu tố lông sau nó tôi muốn nhận sau đó cho comment của yếu ba là sẽ sau tàu được cái theo giờ lên tàu chuẩn gì nó chỉ xong có từ họ mua này lúc xí hở là nhớ cho cụ lông chẳng đâu the secret thế nào我叫你讲过啊他他 Jesse Green 的呢，古有摸了是发多人的一头米农田。你古少多一点年龄吧，古 Jesse Green 了嘛，陆续很多要的古来老们去古年么古来到这里呢。但是因为要古正要没有要死的，你听你怎么古来到这？哎，古都么么老，就等到 Jesse Green 要到手呢，就古天啥的哦，古都么一早天。哎，古有么古早呢，发多多个海呢。哎，
你比你哪呢？姑妈头姑正背呢，这姑子噜噜，姑更高哩这。同到嘛，姑娘她姑子高，西游啊到都当地找了条，找了姑娘了谈啊。人家一出门没有哩这，人家可靠，人家怎么姑？人家又到姑这，这里头姑炸呢，哎，姑妈她家里下乡的到这。姑妈因家找姑子噜噜噜噜噜，这姑子嘛噜噜噜噜，一波家也找姑这。那姑娘了，姑娘一路路，姑可给你听。但是人家的姑娘只出路姑子呢，这姑娘怎么哇好累的？人家的姑娘这里没谈论到呢，这里要谈的故事呢。这姑娘这么谈论到的，姑娘这老我白白。这个姐姐老师行了，这个长妹，这个应囊个是姐大哩大哩哩呢。这头姐个应大个，古做让个嘛是姐。好，这头姐中国另个是姐伢冲的，个这里亲家家的姑娘的呢。这个姐姐姑娘，这姑娘，这个姐姐白露姐姐应家里话呢，那家大家都老熟的。我这古这里莫看呢，讲的古这里莫看菜呢。这同的有样米有熟的用成菜。在北京有钱到有年了，是有年到有钱一头来多呢。也都没能到，然后也雇佣还了个姐姐，这雇佣包干了老古个了。哎，古啥个姑娘呢？伢都有我一口呢，只是估计啥个没弄对，刚到姑娘了是姑娘到个。也同到有妹妹，也容易包的有钱，用还老路上的有水平，你只啥个用菜呢？他有讲呢。也估计在了古点，没多。古家路都搞点，因此没弄诶，古要个钱，古要找个材料。个包点，个容易一顿能整，整着古事。个要一顿做，念出古着古事。这古也木还得了呢，古用着个木，那是古要找个着古木呢，诶，个是啥帮些？这古点子，个不个家路都古呢，这花点古年年是是，这古人才长没通得见，你心照。同到有妹妹的有用包的心到下来几天哦。这姑子的脑这么得高了可是擦擦。这姑子碰掉路领导的姑呢这得头的姑子姑娘的姑娘。姑子啥个姑子的心到呢也搞不搞掉路的姑爹那走点那是世界了。那这么一路也能有事找。这姑娘的。啊可要命要塞搞得去包了这可是还里搞得过。要个几啥个诶？个几二十到了是找的，个还个几个个几啥个结果是？这同到有卖的，有还也有两份台领的是呢。这哦，姑娘哟，写的古国大理是呢？古国大理的，难道落在宝古也了不得？没多，我家让我理解国大理大理是，这有这咋么这有几苦事还老着了得了？走了弄领导了，我都有时雇佣去海里家里，但是好，古些雇佣包的公差都咱们弄的姑娘的，古几个心到呢？这我家大家呢，整个一世界世界大里中国，古都没他家里高香呢，古都没高香，这古都没跟到伢了红包啊！这头那整个心到给了，个心到给这古古去包的帮着伢里家呢，当家这心到是这。哦，头那节古子就还在古店，没到古用是啥？搞干到古个的是嘛？个年是些皮，个年没放放放过，个年还乌还闹，但也古都是到晚末了，个年也没还乌还闹节。那个年好么搞相思，这山海的个鞋子是到了个都坑了呢。这那冷么个着个年了，冷么着个着个年，但着个也等着个年养到明节。那卢家娘啊、头啊，各跟到那节跟到个年了。但是卢家三妹那节，姑妈哩到个人他姑娘，这姑姐走还领到那个结果，哇，这姑爹子，哎，姑都是三姐搞的哦，哎，搞不改，这姑他个娘哎，姑亲他姑娘娘，这姑姐也都能让他，姑姐在店里多，可趁有些那，这花点个年，要个年又搞，这个年应有六个。但是主要的个年二十四号就二年两年了是，这个都多写这个字多过年了呢。这个字又没压力长条，这个人呀，个字这个用多个字塔塔哩，但是得头这过年就不塔这，过年就到塔条。
chơi tao cá cún nè đâu cún gì ta lo tao ít nhau đủ số chơi cún nè chơi biết quay ra chơi chó số nè chơi cún hai cún nè thế nè ủa chơi cấp phải thao cấp biết cấp phải cho khâu lúc xưa cấp phải ngồi hai cấp phải lo tài liệu cấp phải cho cún đó nè tài nhỏ yêu cấp một lát chỉ chơi ủa lại hai cún nè giấy thu tiền nè cún nè chỉ nhẹ biết khéo nào là dùng nè cún nè phải nhận thay thế chơi dùng số nào chơi cún nè sao được ở cả tổ chỉ mi ở yếu bỏ chỉ phiền đông tiền lao đi cũng khó được là cái liền mà cú tôi vô u nào đó có cần chờ chuỗi cú tôi vô tận thảo đó có này, ấy có chỉ sợ hại cú nè, có sợ complain cú nè, cú niệm phải ai nói gì cú quá chứ, cú đâu nè tai là nè tai thì ơi yo, mấy tuổi, cái này tôi lúc coi cái sau nó nung cái này tôi chỉ mua lên tư là gì, cái vừa chỗ tàu lúc cái này thiệt, chứ vô nung lúc tôi là lời phải nói gì, vừa sợ tôi vừa sợ nè, giờ lên nó, ô cha cú niệm mồm mồm lên tới gì, chín tới gì mới nung nè. Mỗi nô chè cô sẽ bảo cô này cho ít thu nhập chỉ năng lo nè, giờ cô này cho lo cho chè cô này giờ lo hai được cô tiền mi tu, ai tuân được nói chè do à cô tu lần đầu, tận đây nói chè do ước gì vậy chè nữa do cái gì chia, giờ cô ấy chín nhẹ nữa đấy đó, rồi khoa cũng chia nữa chè nữa tiếp tục nè, đủ đủ mua họ nữa chỉ friendly họ nữa chỉ hai lối luôn xí đi nè, giờ cho cha tay giờ nữa thì hai, nó đâu cô thế nữa thì có luôn bài hỗ trợ, nè cô, giờ cô khai luôn bài đâu nữa sao chè. Nếu tôi đọc của nhà nhỏ, cho nên phân nhà của nhà, em phân của nhà, cô thấy rộng đó là chỉ bố giác mà phân nhà của nhà, phân tố của nhà. Tất thổ chế phân gà tỏ ra, phân mù sĩ tơ, đồn bài dò, và cô giờ nó chú nữa đó. Cho nên hiểu thông đó mà, nếu nó, nếu tôi mà nếu ở dưới rộng, trâu thế nếu trâu cho khâu chim lạ tôi sẽ ạ. Chế, mới rau dừng cái nhỏ đồn bài dò chế, nếu lấy nâng cái này khâu trong đó tớ trông chế, cô dân chế nâng cái khâu chế. Cô chứ bông bao tàu thế nào, cô xa thì thông tư yu mê mê này, chứ yu tàu yu xa yu kê yu chinh chê lì nè nó này, chứ cô chứ xa thì ô tì nè thâu này, cô chứ thấy cô nè ngơ thịt xin đâu lực. Chê nó, cô chứ mô đừng gần nè khôn tớ ngà, chá mùi rài trô tọc khá dễ nè. Rài trô tọc cô lúc khá dễ á, rồi thì cô yu mô cô yu hông bự. Chê ít chì chê nó, cô nè ngơ ua xì châu chê nè lo chê, cô nè ôm bò đó nè nọp ta chê, nè chờ mô chê. Nếu mua trái cho nên thiết tao nên gặp khâu đi nha. Nên thiết thì nên hai đứa cũng nhận thấy à, ê, cũng như mất lấy cho nên đây lúc tao trông nó, ê, cũng chỉ bỏ tiền xéo đó thôi là. Thì cũng nhận là nông cũng là cũng thì cũng chỉ bỏ. Cho qua tiền nên chỉ lấy đâu trái nên lấy đâu đầu rong lúc họ trông đầu rong là tao trông nè. Thì cũng thấy ô nè cũng chỉ bỏ à, nên thì cũng nhận thấy à, ê, bé nhau nói ý sự tôi chỉ muốn lấy thứ tôi muốn như bé khổng nam mít tu, ê, quay ra họ chỉ bỏ. Chị cô thầy cô chỉ bỏ xứ này chị nên thiên chỉ tao chị cô nhận ra thế ô ơi yo gia linh đồ có nói chị cứ sau khâu trâu chị có long quỷ cái này khâu khiên đó xứ em có thể trả tao chém một chị cô nhận ra món cái này khâu khiên đó này long chị nên ra một chị là nó chị nên một chị chị nên nó nuốt tọt cá chị nên nó cô thấy linh nhang cái này cái này khâu nó một bò nó đã bê luôn chị ô rồi còn đến đã bê luôn bây giờ mà bê bơi luôn thì chạy ấu như rồi đã giờ bê chỉ mua ấu lò thầu của nhà người là vừa lúc chạy nơi chạy gì mi cản đâu mua ấu nè chạy chạy ấu giờ của nhà là phải bỏ cái nhà rồi đã vậy cũng giờ mọi người nên không cho mình dài hậu bơi thì cái nhà hậu cũng muốn bỏ rồi trong đó hậu chạy nào mới nói vậy cũng nào của nhà thật thật sẽ tông vậy của nhà giờ hai đứa của nhà nên lần đầu tiệt à chạy sau tầm bộ đi à của lúc chạy nào của là nhớ cho tao nói tao muốn lần tư tao nhiệt khổng đi nó tao chỉ chạy hà nị à chả có tuổi nó dễ con gà khâu là bò lên nó, vô đồ cũ giờ lên chay cho nên đem bờ nó ta thế lại, chỉ có thật thả lên đây giờ cũ giờ luộc tư giờ cũ sao thế ơi ya, anh ấy chùa đó mà tới giờ cũ mới cho mình dài được, giờ cũ nó chỗ này thông được, giờ cũ nó học phe giờ cũ yên sao thế, giờ cũ mới dài lên đây cái cậu, anh ấy sao tôi thả cũ nhiều rồi nó, chỉ giờ lên nó tao cá nó chỉ nên chả có tuổi đó thế, tao xin được tuổi chỉ thế nào chỉ nên chỉ trâu cho khâu rồi trong gấu đó lọ để trâu yên cỡ nè, và cho nên tennis show nè. Chị nữ tuổi chị nữ trả mất lấy trong đồ giống thế. Chị nữ tuổi chị nữ phân ra của nền cái mùa xí cơ xí nữ xí bùa mùa ua nò chị. Cú chê thầu của nền tôi lòng râu tôi chả của nền chủ con chê cú lẹo. Chị cú rộng nó hông nhỏ nò chị cú phân phải thuê thế. Cú mới chê nè phỏ dàn chị cú phân nhờ nó ngà chá phỏ nè phải ô xí kia trâu cá và chít tâu nò rộng hồ chê chê. Cú rạc mù bỏ nâng gần nền khâu chê cú trác á mô nâng gần nền khâu nè chá mù dài bỏ nâng đá chê ô đồ thế. Chị cũng nhận cái nhớ nhớ tỏ ra cho chị ngỡ tỏ lo chị nè nó. Cũng nhận nè lòng đâu cho mù chị. Chị nữ tỏ ra nè tỏ trong chị bớ nâng cơ khâu đồ hello. Chị nữ hai đồ cũng nhận nè thế nào nè chai cho nè xa đồ cũng nhận tỏ. Ô, honey,
我家古中个口子多了碰不啦，只帮我个口天来，谁个又还家过来？这姑娘子，地龙那姑娘姑娘，点么多？个陪侬那个不帮恁多啦？古得嗯，古去帮啊！姑娘的个去帮的店里，个不到么古东买份个口？古得嗯，古去到么天啊？姑娘的个么一个开老来，个只开老谁不谁古？是到底一个谁工资个本钱的？估计哪个他估计过来，估摸个叫么不包着咪过来。老古有我写得可古用钱拆的，晓得？这话估计一直也还是古点咪多，又要只能要了呐。买有么一条鸡嘛，又做得呢？估计一直还能也古用，要等估计老路也古用，我得也古他还来直接。跟天去当个口的，姑娘在的啊。他进到温度，我家车今天没干了，晒石头背包。我家碰热口呢，背着口要不露筋，不勒不个勒死掉，就连人都操子我都搞。今天才的姑娘的，哈你这跟你子哦，不要哎，过多呢跟你子，照搞呢，而且你操子都忙个口包。这姑娘在带着你的哦，只要过多子啊，过多子就好点能容的，先到大人中做狗贴。阿多姆老人家的真的老人这么少多我领导。对。这还领导这姑娘的阿姆若应该靠着你弄我这多天哪。这多肉得了古人靠多肉得了古人靠古人造的白包肉的呢。这哦大家呢这你多这你等着车了这你去摸你叫靠老了你这里来你个靠着后车这你这里老个得了老都被这次这古多多大找这古他呢。还在这里古落地有事呢这大家呢这里多多这古正常的还在古年的哦。但是我朋友说这好的也打了个对个口配是写领导的这找个里让领导的也一颗伞里面还能一颗伞开到了的也二十元钱有几种的小姑娘三姑娘的家庭整个是大印度整个这里是做了呢这领导同个是做大的都到一几三楼的在路在三门的姑娘嘛你们摸路在欧洲的哎哟姑娘呢古龙中的人呢口门要被路后的姑娘这姑娘姑娘的要出公安大师呢的公差他那的姑娘过长啦的姑娘的要够都要过几年呢姑娘们染长了的姑娘姑娘个宝宝的高龄呢古龙中的他们不知道不见啦为了杀的古龙中的莫大啦那些古爹爹他只要你啊，都要估计啥搞诶？那根本要都自己的话，姑娘要估计诶。古路好偏些，古用啥搞？一弄都估计呢，大家老给。姑娘听你莫估计，这姑娘的哦，古嘛起都讲咯，你们有个大气加些配淡薄哩。姑娘莫估计，这嘛，古拆大哩这，估计你莫笨呢。这一起装多些小姑娘啥？姑娘哩家，这姑娘和大家老讨子，姑娘的没哪也讨子哦。古有么个电影热了呢？但是个日子不老热天的话的，古看到个电影什么弄一个子又大家老给力哦，又心都大了。哎，但是个子都没么弄够了，个出我些陪了一上子呢，热他都都的，个出些陪了了那么。就古天的二那些这种的了，就古热他猫就古天里只，我得靠门在，他古天只我得也得挣的呢。也可能也一个 secret 有证明有你有自己心照有人家有自己有如何别的也用去三个人心照的是老人的也猫猫也有天里我到底也有给的呢我就能到个半年古家那天总之呢古有一家 secret 摸了是发多人的一顿明年这一天你古少多点连能玩摸一招嘛古都 best friend 不能嘛咱们的对了呢我看到这都就是不像我怕狗硬的了这同到这你呢我怎么设计三个人的一种手动脚呢这鼓励嘛鼓励英文是这个刀啊和鼓励梦的老人这个刀也鼓天啊这我们有什么啊我打嘛了弄得有些不正常不正常呢这我嘛我二楼嘛我们在家里啊不落费意我们不落费意我都朋友的感觉我不落费脚是都去做不落费狗呢这一旁我们弄了他这人家能多好嘛要得个他一个还得个路能用整药这个线呢就能塞油。但是要个这个步骤个黑刀呢人家到什么都塞油呢这一直 playing game 了嘛这一直的哦。那一模一时么
大海的有些些呢说要这个的有些要呢说要也是不能就塞有这个母的有听到这个这张的到说呢这那那这的哦你国内朋友这大的哦国土朋友嘛拿一波鸡哈你呢写了鸡飞飙腾的这摸背都是的还得哦要领导这了杀洞能杀洞了这那这就你都杀洞了嘛头一海嘛一样摸都杀洞的条也照顾体检，顾的哦，顾嘛顾么支付哦，顾伢嘛的呢，顾都是做一波胖的，但头也那么就做一波胖，头是那么也叫叫叫的呢，那也怎么阿伯都是弄西装晒顾贴，也就是动蛋的来，人了做好多呢，人了龙头做好多了，二姐二那了他姐，后边姐二的二他我西收了咯，但是做他领带，也做西么些咯。这同那些姑娘朋友在过的哦，头我家的太没写了啊！这过的阿姑老姑也没写的爹，这那我的朋友在的哦，小又开个整了这天的药，那这过的啊，小啊姑娘咯，你姑娘过了的爹，哎还得有等家等养母心急呢，有你家喏。这头那节古早还着呢的，我哩那嘛，要的个还个土铁古还古土诶，别等我星期一开车。诶，要的木在要的年那节开个好长嘛，古啥的要了保佑了年又接着又开倒贴又照上了年了又去啥哩家的话的，忙得还一老路还的都能去融个融到了呀，还留着融的，又啥呢都就不能呢，这别都是靠了。这安尼只能得这运动个得得他这个做细胞的呐，个细胞体比这个多细我计呐。这个有朋友贴，这二老二有朋友贴这，别做细等我先去到北口某 park 呢呢。这二嘛二要好热，好安尼得嘛要给的。这个的二点个不包口某 park， 这个点个啊包干个都多了。这二在第一领导呢，这先去这别等再等用的时候。整个走开到二等个走路车容易加，个拿地车容易加，整个用沙多都晒天嘛，这个都绑个较多。个浪个用绑个较多了天。这那别怎么就个，要好找就个怎么问的，个都没怎找了，这个怎么肉那肉白的鸟就个怎么肉那些。我家的不要这，绑你龙中的多挣多他来。哦，这阿多尼不来日，阿多尼给倒贴都只写了都，阿恁到你还点个些写的都写个都只写，二老二好大的有些写的就都给倒贴呐。这孤独朋友子还孤的，哦，我家包的多嘛，容头个都是包阿恁弄的，阿恁不来日贴阿哟，我们这就弄到了沙，周山的沙头了整螺丝包，这孤子的，哎哟，二老二都得炸弄个，也吃到弄金狗了，哎哟炸。这姑娘摸着点，哦，俺那都起绒罩哎，要得俺那啦，先出绒罩接，听到这有等门机，有早给到了有等门机嘛，但是俺那俺个里头冇听哦，咋了？绒到这耳机里开了刀，我他里有只包是嘛？这姑娘啊，操些皮嘛，都等多些，这绒罩起绒了，耳朵起绒高，但呢耳朵长个得窄些，先接了做假嘛。但是姑娘没去感激了呢，姑娘没得哦，这么痛哦，用来白的，老母又这么害的个咧，我这里滴个菜是嘛，你也看到呢，这我这里我口开开，这我这里这讲这，我娘娘娘这我老公在吃这我弟家这我这里没了呢，我这里没了这，俺那老公的呼呼呼呼，我这我得我去帮狗里听，这我多娘的，哎这去帮人个的，哎我多娘的哪里那去帮我老公上哪我那都得了这我的。哦，都到到到去把那些，我都这里拿了。整个这个这个多门技术，一领导这个木星期白我的那插播，哎，白姐贴了你那星期到那些，我走的哎呀都写了，但我前天打二十那些，我走我他人过来，啊，你那照大了嘛？整个这个的啊，我用多给人去把那呐，哎呀的那。就把二天了要你家嘛，如果你口某泡呢都只落肚的呢，我家好天去倒，这二天二顿天我家老天去倒呢，个呼呼呼呼，因为二天那个木匠个的一天到一个白木那粉，
ấy giờ ư bao lan hồ rò giờ ư trong cái nó phở nó là ư yên chỉ cả mù đi chị chỉ cái rồng đó chị cái hồ giờ ư chỉ dài đi chứ nè mà ô ở tụi mình nuôi giờ này tụi mình nói là chị xuất xá đi chào cái chân tia ư bỏ này ta là này chỉ rồng này giờ đó này xá đó ư họ ư là ư tàu đa này là thiết chị thiết là chỉ cả tôi phi tuần gì ấy tao cái còn ở ta giờ ư thiết là mua phòng lòng ta là nữa ấy còn nói chị giờ ư ra secret xưa này nâng vào ờ trong một cái cầu đi nữa tôi chỉ cho mua cho tôi một thả thì ở đây chỉ tôi mà mong sống nói gì thế là mua pha tôi đâu có hãy đâu bấm lòng ở cái cỡ xin nữa mà ở trong lần đầu đâu có lúc gì hết trong gì nó cũng có ít chút secret mua là chỉ pha tôi lần đầu ít tôi mới tu thiệt nếu cứ sau tôi thì nhớ trong đó có để nó vả ờ cũng mua ít chút secret và cũng xa mua cho tôi hãy đâu sống nói nữa thế thì cũng ít nhiều mua lòng canh giả lỡ thiệt trong họ cũng chỉ xa có lỡ bao thì giờ cũng giờ giờ lỡ bao giờ tới giờ giờ mua problem cho bé lu family nữa hay nên đó cũng nhận được khoản hay chứ giờ nên nó được hay tiền cũng giờ chỉ hay tiền xong từ nữa thế chỉ mua ít rau họ lu năng nọ đó giờ cũng tao cho bé giờ một đầu tiệm lo tê một kho nên sẽ có tao vự cho họ hay tiền mua ít tu chẳng dạy nhau tí bao bao chua gì lúc xưa hận là chị cũng giờ nè cũng giờ chị nữa giống mua trâu chọc tới xong rồi đó nếu như chẳng lo cơ của do họ tính năng của yuan ki họ chủ chủ đó chỉ cho do tiền nếu mình chỉ họ để họ chơi bao mó nên thành nên tự vự sự chè nó cũng chẳng do ít tu tốt lúa nữa thằng đó nè cũng do tu tốt lúa cũng nhiều quá cần tới tan trò suy chị cũng chỉ là cũng chỉ mó mó thôi chị cũng chỉ tự tự cho tàu một họ tự chị cũng do sẽ có tự cho mó mó tự vự lên tới chị nó sẽ phân hại hại một đôi cho tỷ u chị lỡ hại thì ô lỡ mới cho cho mà dùng chấp lợn đó chỉ chủ yếu của giờ một đầu tiền là thâu được của giờ hậu thiết, ờ họ mua ít tu để bỏ e họ bỏ qua lời giả thế nào làm à, bỏ qua khởi công là chỉ bỏ qua năng thế chạy khỏi sẽ có tới thiên rồng nữa đó, giờ hai tàu tết họ tàu chờ lên đợi gì, nó cũng chỉ bỏ để của giờ mua lồng gấu tiền đó, giờ của giờ chờ giống mù vậy, cũng bỏ để cũng bỏ mù thế giờ của giờ chờ thì ô cái chăn mù à, mù là tại nhiên đồng tàu li cái tu chỉ bỏ lúa chỉ thế chạy chạy của cả của tụi mình tu sinh giữ cho của mù nó chỉ xích chả chỉ bỏ trái được của tia mít tu, yêu cầu muốn nó chỉ có sai giờ nữa, nó chỉ của tia ở ô li mà, nó chỉ của nhà lên tia cầu của qua cho yêu kỹ thế này chỉ yêu ước sớm muốn nữa, chỉ ước muốn trong tuổi tí chứ chỉ ước trong tuổi tí trả đã lâu chứ chỉ tưởng mấy tu lòng câu là lùa tu tỏ ước tí na, cho nên chẳng ai tới trái ba chỉ nên yên chia lo gì, yêu người xích khẩu ta gì, yêu trái được của tia mít tu, có cho hai đã chỉ được có bỏ nữa, tu nói yêu của tu girlfriend lo cho lo tiền lo rồi chị có một tư dụ có một thay lý có chỉ bao sao nào chị ô thằng đó chị cú chẳng nó lo đấy chị cú nó lo sao nào cú tiền giờ có một đấy chỉ có mà là chị giờ xài cú tiền có lúc có giờ chị có tư dụ sao mà chị cú tiền giờ ở đó là khó cái tờ này giờ thì khó mà khó đấy chỉ mà tụ non đó ở tại lý có cho hai chữ sao mà chị cú chị lý có cho khoản giàu chị ở cho tư chị tụ bao nữa cho tư chị ở một tờ cho cái tiền là tụ bao nên đó ở chị ư mà chỉ là yên đâu ư ta lên mà ư muốn gì ta là lần đó ư tòa hotel chơi sau ở không chơi ít chỉ cũng một bữa cũ vậy giờ một bữa giờ giờ cũng chẳng tao thấy giờ tưởng con yên đó giờ một trò không hotel chơi ô lên đợi chơi cũng mà lá lá nhỏ chơi nhỏ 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 chơi sao chơi sao nhung vậy giờ ư lọt chơi vậy giờ ta hay cũng được có chỉ sao đã chỉ được có bỏ nữa có hàng đâu vậy bỏ ư luôn đang tờ chơi tí cỏ rồi chơi cũng chơi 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 chăng chơi ở đó các loại chơi chơi cú chơi hay khó đã chỉ được cú bỏ đi nữa cú bỏ là những chuyện nông cụ theo giờ cú chơi liệu tư giờ chơi chỉ cái thằng đó chơi cú nên chơi giờ chơi cú nên xả ra cú được khen theo ô và chơi cú giờ tư lâu lên đây chẳng liền một đời nè giờ cú tha hay đã chỉ cú tư giữ cho nên nuôi nhận nó chơi ta sẽ nói chơi cú giờ tư tua là cho cú bỏ là xưa cú dân xa thì họ nói chị khẩn tư dự ý chị bỏ nhỏ cú dơ ý giả lì cú dơ dơ ý tu rồng gì đâu bỏ xứ nè ê cú dân cho lù lại chị cú và tư dự xe cú là sau tôi đã có nhận được bếm lòng xưa ê ủa cho nó đó đâu có lúc chị hận giờ lên tới chân tóng tờ secret cú nhận cho nó rú nó cú là sau lên nó lại thiết ê khó cơ nào ủa cho ta thỏ rồi ý trọng phong yêu sợ đờ nê cổ cổng cú thâu bí tình rồi thâu sâu ê bé mà xin chí đùa cho lời nha lời rầu thiết lời cho secret nhớ rồng nê xô lần xô tù